Resep sambal mangga muda. Pertama-tama siapkan 2 buah mangga muda yang sudah dikupas. Di sini saya pakai mangga madu. Selanjutnya cincang mangga menjadi bentuk korek api. Kurang lebih seperti ini hasilnya. Selanjutnya masukkan irisan bawang merah, ricak kecil yang sudah dihaluskan, suprit garam, 2,5 sendok gula pasir. Lalu aduk hingga merata. Cek rasa, jika sudah pas sambal mangga siap disantap. Besok masak apa lagi?